nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndi ine Jona Pankuku. Koma poyamba na imitu yake. Boma lati vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto lifika kumapeto kumathera sabata ino. Komiti ya nyumba ya malamulo yaleka kufufuza oweruza milandu a Manda pa nkhani zakatangale. Mu nkhani zina, chipatala cha Mazulo Central chikugwiritsa ntchito 3.8 million kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda mu ubongo ku chipatala cha Zomba Mental. Ndizo komanso zina zambiri tikhalani moyo. Okwana 21.5 million US dollars kuti zithandizire kugula mafuta okwana malita 26.9 million. Nduna yofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yanena izi pa msonkhano watu la nkhani kulilongwe. Catherine Maulidi akufotokoza. Akunkuyu anauza tola nkhani kuti vuto la mafuta ladza chifukwa dziko la Malawi linali ndi ngongole ndi kampani zambiri zopereka mafuta zomwe zinanyanyala kupereka mafuta mdziko muno pokakamiza dziko lino kuti libwenze ngongolezo. Iwo anapitirira kunena kuti vuto la kusowa kwa ndalama zakunja ndi lomwe likupangitsanso kuti vuto la kusowa kwa mafuta lidzibwerabwerabe. Koma Akunkuyu anafotokoza kunena kuti boma silikungogona pa izi ndipo likuchitapo kanthu poonetsetsa kuti vutoli lithetsedwe. Mwachitsanzo, Akunkuyu ananena kuti boma layika ndalama zokwana 21.5 million US dollars kuti zithandize kugula mafuta. Ndalama zina zaperekedwa ndichifukwa mukuona mafuta ayamba kubwera moti tikuyankhula pano tikukamba zokuti mafuta amatankers omapitirira 200 komanso mawagoni opitirira 30 zikubwera mdziko muno zipangitse kuti mafuta tsopano akhoza kuyamba kumapezeka bwinobwino. Mkulu wa kampani yona za mafuta a galimoto ya Nkhani kuno ku Malawi, Clement Kanyama, akufotokoza momwe pakadali pano zinthu zilili pa msika wa mafuta. Feyo ndi anzathu amene itanisa mafuta a Petrol Importers Limited tikubweretsa mafuta pafupifupi 26.9 million. Mafuta amenewa chifukwa chakuti taona mene zinavutiramu anthu amene anali ndi mapulogalamu awo sanathe kuchita mapulogalamu awo. Mafuta amenewa akuti akafika mdziko muno ife tikumatumiza kuti apite kumalo amene amagulitsidwa kwa anthu mdziko muno kuma filling stations. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira sabata yatha, zomwe zikukakamiza anthu ambiri kukayima m'mizere italiitali komanso ena kugona m'malo omwetsera mafuta ndi cholinga choti apeze mafuta awa. Chipatala cha Mazulo Central akuti chikugwiritsa ntchito 3.8 million kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda a mu ubongo ku chipatala cha Zomba Mental. Akuluakulu pa chipatalachi auza Times kuti amalandira anthu 5 avutoli pafupifupi tsiku linalito lonse. Witness Chipwere akufotokoza mu report lomwe akuwerenga ndi Sam Kalimira. Poyankhula pomwe a Old Mutual amapeka ndalama zokwana 20 million kwacha ku chipatala chikulu cha Mazulo zothandizira kumanga chipatala chomwe chithandiza anthu omwe ali matenda a mu ubongo. Mkulu wa chipatala cha Mazulo Central, Dr. John Chipolombwe, anati chipatalachi chifuna ndalama zokwana 750 million kwacha kuti chimalizike. Achipolombwe anena kuti zomwe achita a Old Mutual popereka thandizo zatsimikizira kufunika kugwiritsa pamodzi pakati pa makampani omwe si aboma ndi zipatala mdziko muno. Chifukwa tilibe chipatala chimene tingatiwasunga azathu oti amatenda a ubongo, imapeza kuti anthu amene timasunga limodzi ndi anthu amene abwera ndi matenda osiyanasiyana ngati zibayo, kutsekula mimba kapena meningitis eneni timasunga mmene momo. So mungatoona mmene chipwirikiti chake chimakhalira mmodzi mmene momo. N'chifukwa tuona kuti tiyambe kupanga kukoza chipinda chimene nyumba imene ilipoyo kuti tikamaliza tiya kwa ifeyo tizisungiramo so mapatienti amatenda a ubongo. Mawu wake wa pampando wa Old Mutual Blantyre Foundation Trust ataonga Manda anena kuti anaganiza zopereka thandizoli ataona kufunikira kuonera kuti zipatala zothandiza anthu pakaganizidwe kabwino ndi zofunika potenga kuti mdziko muno zilimo zochepa. Tinaona kuti ni chinthu chabwino kuti tithandizepo. Project ndi yaikulu kwambiri chifukwa kunena kuti ifunika ndalama zokwana zoposa 700 million. Koma tinaona kuti timakhulupirira kuti tikatengapo gawo pang'ono mothandizana ndi anthu enanso amene angatengepo gawo tikhoza kuthandiza kuti project imeneyi ikwaniritsike.
mdziko la Malawi muli akatswiri atatu okha omwe amayang'ana za matenda mu ubongo, ndipo iwowa amathandiziranso anthu pa nkhani zokhudza kaganizidwe kabwino ndi za umoyo. Zipatalazi ndi ngati cha Zomba Mental Hospital chomwe chili ku chigawo chakummwera ndipo omwe amayendetsa ndi aboma, ndipo chipatala china ndi cha St John of God Hospital Services chomwe chili ku Mzuzu ndi ku Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lati laonjezera anthu ogwira ntchito komanso zipangizo pofuna kuphweketsa ntchito yakalephera wa chisankho cha chaka chamawa yomwe ili mkati pakadali pano. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja watsimikizira izi atayendera ntchitoyi kudedza. Kumeneko kuna Nkhani wathu Pemphero Malimba. Mwaena mwa malo omwe anayenderawa ndi monga sukulu za puraimari zali Nthipe, Mpata wa Milonde, Gwengwere, Uswe komanso malo apa sukulu ya sekondari ya Umbwe, pamene kunali kubwera kwa anthu ochuluka mosiyanasiyana. Pamene madera ena kunabwera anthu ocheperako, madera ena monga Uswe kunafika anthu ambiri. Mmodzi wa anthu omwe anali nawo pa sukulu ya puraimari ya Uswe, a Dickson Mpani, anati ndi zokhumudwitsa kuti zimatenga nthawi yayitali kuti akuluakulu oyendetsa ntchito yakalemberayi awalembe mkaundula. Ineza ndigutsa chifukwa chakuti nthawi ino mukudziwa kuti ndi ya ntchito mwina titalembetsa mafulumira tikhoza kuonanso ntchito zina monga mukuonera nyengo yathu sili bwino kuti anthu ena alowa kale m'minda akulima, ndeti mafuna kuti kuno tichokenso mofulumira kuti kagwirenso ntchito zina monga kumadimba. Chimenenso ndinaona ineyo kundigutsa kwanga ndi zimenezi. Woyang'anira ntchito yolembetsa kalemberayo pamalo a Uswe a Vincent Mbanira anati vutoli linadza kamba kuti akuluakulu omwe amagwiritsa ntchito zipangizo za election management devices amagwiritsa ntchito chipangizo chimodzi polemba anthu mkaundula. M'mawu ake wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC a Justice Annabel Ntalimanja anati bungweli lakwaniritsa kuthana ndi mavuto onse omwe anakhudza malo ena a ntchitoyi. Ndingopereka mwachitsanzo ngati kunoko tili ndi senta ya Uswe komanso tili ndi senta ya Gwengwere, kumeko kwabwera anthu ambiri mokuti taonjezera tingoti tikumati timu ndi ma operator awiri komanso makina awiri, kusonyeza kuti pakhala kuti pali ma operator 8 ndi makinaso 8 kuti zikhale kuti anthu akuthandizika ndithu mofulumira. Mlembi wamkulu wa nthambi ya National Registration Bureau Amphatso Sambo anati nthambiyi ndiyokonzeka kuthandizira bungwe la MEC kuti ntchito yolembetsa anthu mkaundula iyende bwino. Pali panopa tikuchita tikuvomereza munthu aliyense amene analembetsa pa senta pomwepo, kusonyeza kuti munthu wina sangabwere woti si Malawi woti sanalembetse kuti akwanitse kulembetsa mavoti. Ndi ntchito yabwino kwambiri kuti tikugwira limodzi ndi ameki komanso tiwathandizira ameki kuti kalembera ameneyu ayende bwino. Bungwe la MEC likugwira ntchito yolemba anthu mkaundula la gawo loyamba limene lithe pa 3 Novemba 2024. Palibe munthu ngakhale mmodzi mdziko muno yemwe wapezeka ndi nthenda ya polio kuchokera mchaka cha 2022. Neneri munduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wanena izi pomwe mawa dziko lino makamaka dziko lapansi likhale likukumbukira za nthendayi. Daniel Zimba akufotokoza. Munthu omaliza kupezeka ndi nthenda ya polio mdziko muno anali mwana wochokera ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre mwezi wa August 2022. Izi zinachititsa boma kulowererapo ndi kukhazikitsa njira zofuna kuthana ndi nthendayi. Achikumbe ati kuchokera nthawi imeneyo mdziko muno simunapezekenso munthu wina odwala nthendayi. Iwo ati izi zili chomwechi kamba ka mgwirizano wabwino pakati pa boma, anthu ndi mbali zina zokhudzidwa komanso chifukwa cha ndondomeko zokhwima zomwe boma lidakhazikitsa. Kafukufuku wathu akupitirira ana onse amene akupeza kuti azizira ziwalo mwadzidzidzi tikumayeza kuti tione kuti zizira ziwalo ndi chifukwa cha polio kapena zifukwa zina. Ndipo pakatali pano zaonetsa kuti ana onse amene takhala tikuwapeza kuti mwina angozizira ziwalo makhala kuti ndi pa zifukwa zina osati polio, chimene chinthu chabwino. Koma katswiri pa zaumoyo Amaziko Matemba wati ngakhale izi zili chomwechi pakufunika kuchilimikabe popewa ndi kutetezana chifukwa nthendayi ikhoza kuyambiranso nthawi ina iliyonse. Tisatope pakuti mwina matenda polio sakuoneka mzaka chaka chimenechi,
koma tisesaona kuti azimayi talimbikitse kuti azipita kuchipatala akatiuza kuti akabaidwe katemera wa polio azibamponso tizithandizira kuti tipite kumeneko kuti akathandizidwe mokwanira. bungwe loona za umoyo pa dziko lonse limalimbikitsa kuti maiko adzionetsetsa kuti anthu osachepera 80 pa anthu 100 aliwonse ndi otetezeka ku nthendayi, ndipo dziko lino likuchita bwino kuposera mlingowu. asungwana oposa 2000 amene adasiira sukulu pa njira mdziko muno ayambiranso kupita ku sukulu. mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno alingalireni mihowa wati asungwana enanso achichepere oposa 1000 achoka m'mabanja ndi kubwereranso ku sukulu. ntchito iyi akuti akuyigwira makamaka kuyambira mchaka cha 2019 kuchokera ku Lilongwe. Khumbo Kaliwo walemba ripoti lomakwerenga ndi Wezi Kausi. amihowa ati zambiri zachitika pa ntchito yothana ndi maukwati kuno ku Malawi, koma pali kufunikabe koyika chidwi chambiri pa ntchitoyi kuti mchitidwe okwatitsana ang'ono utheretu. tikudziwa kuti lamulo lathu lalikulu limwe li mu constitution limakamba kutetezana kuti asakwatire asanakwane zaka 18, komanso pali malamulo ambiri amene akufotokozera zimenezi, koma malamulo aja sangathe kusintha zinthu. pamayenera kukhala maprogramu, ndondomeko, makampeni atola nkhani, mafumu anthu anzathu azopempheretsawa achikhristu kaya achisilamu agwirepo mbali yawo, anamkungu agwirepo mbali yawo. zimenezi zimafunika kuti pa community level pamene pali anthu pakakhale anthu wayenerezera ma child protection officer. tsopano aboma anatipatsa ma child protection officer ateteze ana, koma pena amakhala kuti alibe zipangizo zowathandizira kuti akagwire ntchito. ogwira ntchito yoona za ana kunduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana komanso chitukuko cha kumudzi. akondwani Muhone anayamikira kubwera pamodzi kwa akuluakuluwa kuti akambirane za momwe angathetsere maukwati ana komanso kulimbikitsa anawa kuti alimbikire maphunziro awo. posakhalitsa apa unduna wakhazikitsa ndondomeko imene kuona kuti kodi abambo ndi anyamata angatengepo nawo gawo bwanji pa nkhani yokhuzana kutukula kusasiyana kumeneko, komanso kuonetsa kuti mavuto amene abambo ndi anyamata amakumana nawo zitha kuwakwaniritsa kuwathandizira kuyika ndithu situation yoti pasakhale kusiyanadi pakati pa magulu awiriwa. vuto la maukwati ana ndi lalikulu kwambiri kuno ku Malawi, ndipo atsikana 46 pa atsikana 100 aliwonse amapezeka kuti apita ku maukwati asadakwanitse zaka 18, ndipo atsikana 9 pa atsikana 100 aliwonse amapezeka zoti alowa mbanja asanakwanitse zaka 15. izi ndi malinga ndi ripoti la UNICEF. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema ya Times ndi zambiri tikangonera ize. Money to high operating costs emanating from fuel expenses. Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre
0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantley, buy original, avoid counterfeit. Bantley, right miles with a smile. When pain clouds your child's sunny days, Parapan Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapan Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapan Baby, tough on fever, gentle on tummies. So ndipo popitirira ndi nkhanizi, komiti ya ku nyumba ya malamulo yona za malamulo yati yayimitsa ntchito yofufuza oweruza milandu a Ken Manda omwe akuaganizira kuti amachita zakatangale. Wapa mpando wa komiti a Peter Dimba wati aganiza zosiyira kafukufukuyu manja mwa bungwe la majaji la Judicial Service Commission komanso bungwe la Malawi Human Rights Commission. Kathy Maulidi wa Johnson report. Adimba ati komiti yawo yagwirizana kuti kafukufuku wa nkhaniyi apite ku bungwe la majaji la Judicial Service Commission komanso bungwe lomenyera ufulu a Malawi la Malawi Human Rights Commission kuti akaunike bwinobwino. Malinga ndi Adimba ati komiti yawo yachita izi chifukwa sikufuna kukhala yozenga nkhani komanso kupereka chigamulo pa nkhaniyo. Atero tiwena otsata mchizungu amati rules of natural justice zimene zikutanthauza kunena kuti munthu amene tikumpanga akeziyo akhale ndi mwayi oti atiuze mbali yake, komanso ife amene tikumvera nkhaniyo tikuyenera kukhala oti sitili conflicted kapena kuti tili odzimira patokha. Ifewo sitingakhale tomwefe ozenga mlandu tomwefe ogamula nkhani chifukwa nkhani ikabwera ku parliament kuti zapange impeachment ndifewo timavota kuti mpange impeach. Na kuzapezeka onena kuti ndife mwense amene tinafufuza nkhani ndifenso amene tatani tampanga impeach. Now chifukwa choti constitution ikunena kuti tikuyenera kutsatira malamulo amenewo, kuzapezeka kuti process yonse ichi it's null and void. Polankhulapo yemwe anayambitsa nkhaniyi yemwenso ndi lawyer Alexius Kamangira wadabwa kuti nchifukwa chani bungwe lofufuza zakatangale la ACB langokhala chete pa nkhaniyi. Mneneri wa bungwe la ACB Aigrida Ndala ati bungweli liyankhulapo chiganizo pa nkhaniyi chikapangidwa. Kumapeta sabata yatha mkulu kumabwala milandu Justice Rizini Nzikamanda adanena kuti bungwe la oweruza Judicial Service Commission lichita kafukufuku pa nkhaniyi. Aka sikoyamba kuti nyumba ya malamulo ikankhire nkhani yokhudza Amanda ku bungwe la majaji chifukwa nyumbayi mchaka cha 2022 idakankhiranso nkhani yoganiziridwa katangale yokhudza ajaji Amanda ku bungwe lomweli, ndipo Amalawi sadadziwe zotsatira zakafukufuku ameneyo. Dziko la Malawi sidayambebe kupindula ndi thandizo la ndalama za nkhaninkhani zakunja kamba kachidodo posayinira bilu ya zanjira za makono. Izi zili chomwechi ngakhale nyumba ya malamulo idavomereza biluyi mwezi wa Julai chaka chino. Mkulu wa nthambi ya Public Private Partnership Commission Patrick Kabambe wati izi zapangitsa kuti dziko lino lisamalandire ndalama zokwana $52.3 million za special drawing rights. Kabambe anayankhula motere. Project imene okhala effective kwamba kuyamba ntchito pa 20 October. Pali zinthu zingapo zimene timene kupanga like concert ndomeko yakula zinthu komanso kuonetsetsana osofunikira ali malo zonsezo tapanga kwangotsani kuti tilandire notice kuti president avomera kuti bill imene itaperekedwayo ili effective zikatero ndi project yamba kuyenda. Pakadali pano wapa mpando wa komiti ya zachuma ku nyumba ya malamulo a Gladys Kanda wafunsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti asayinire biluyi.
tipepese kuti sitinathe kupatsirani ripoti limenelo kamba kazovuta zina. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro mdziko muno Anansi Chaolandoko wati kukweza luso la za sayansi kutha kupangitsa dziko lino kukhala lodzidalira komanso kukwaniritsa masomphenya ake amu 2063. Andoko alankhula izi ku Kamuzu Academy momwe la Kasungu kumwe amapereka mphoto ku sukulu zomwe zachita bwino pa chionetsero cha luso la za sayansi. Bungwe la National Commission for Science and Technology mogwirizana ndi Press Trust ndilomwe nakonza chionetserochi. Andoko anayankhula ndi Nkhani wathu Nelson Kojani. Ndona wazamaphunziro ifenso kufunitsitsa kuthandizira kuti zimene amawa akupanga zikhale ndi masomphenya abwino a 2063. Tipitirizabe kuwathandiza taona mbiri kuchokera ku Kalonga afika mpaka nakuti akuchita ma science fair. Popeza ndinatumidwa ndi amuna onabo madaliso kangono tikabwereranso tikapereka limodzi kuona kuti tithandizana nawo bwanji komanso ngati nduna tili ndi policy imene yangolembedwa ompano tikhalanso kutsungulira malo yense kufunsa anthu kuti tingathandiza bwanji pa policy imene. Ndipo mawu ake mkulu wa National Commission for Science and Technology a Gift Kadzamira wati nthawi yakwana kuti anthu adzipindula ndi luso lawo. Timve kuchokera kwa iwo. Ana kuma secondary school ali ndi chipindi muntha ndi nzeru zotatha kusulidwa ndi kumapanga zionetsero zimene tazionazi pali zambiri mbiri zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana monga ngati za malimidwe za health za energy zonsezi zikuchitika ana awakonetsa zikuonetsa kuti ana athu ali ndi chidwi ndipo titapitiza kuwasula tipindula maka panopa nthawi zambiri timalekezera panopa akapanga display tikapatsa mphatso zawo ndikuti zathira pomwe koma tikuyenera nokhala ndi mbali yokuti tione zimene za zionetsero zijati zitukule kuti zithe kukhala ndi phindu. Sukulu ya sekondari ya Dedza ndiyomwe yapambana kuposa sukulu zina itaonetsa chipangizo chothandizira kuonera kanema chotchedwa simple projector ndipo yalandira 1.1 million kwacha ndi certificate. Ndipo sukulu za sekondari za New Hope ndi Chayamba zakhala nambala yachiwiri ndipo zalandira 700 kwacha mamaka 700,000 kwacha iliyonse. Mbusa wa Salvation of All Ministries a Clifford Kawenga wapereka 25 million kwacha kumalo osamalira ana amasiye komanso anthu osowa otchedwa Home of Hope kunchinji. Katundu wina imwe Akawenga aperekanso ndi monga matumba 100 achimanga, matumba 10 ampunga, matumba 20 anyemba komanso zofunda kuphatikizaponso ziwama za kusukulu. Esna Tembo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Akawenga anataka kudziwa momwe makhalira moyo wa umasiye chifukwa chake adachiona cha nzeru kuti apereke ndalama ngati njira imodzi yokondwerera tsiku lawo lobadwa. Yense mukamuona munthu osamangolera basi mulungu wathu amasintha anthu amachotsa anthu kufumbi ndi kuwapangitsa anthu kukhala pamwamba. Lero amadziwa anthu aposo Kawenga koma tachokera ku masiye, tachokera koso afisi, tachokera koso zakudya. Ndifanya cha anthu ambiri akationa tikupita madera ambiri mwina kuthandizira anthu samvetsetsa koma ndi zimene ife mulubada tichitirazo. So pachifukwa ichi kuti tikopera lero birthday yanga kozobwera kuno kusangalala anthu amenewo. Yemwe adayambitsa komanso amayang'anira malowa a Thomas Chipeta athokoza Akawenga akamba kathandizo liponena kuti akumana ndi mavuto osiyanasiyana pamalowa posamalira anawa. Oyamika mulungu kwambiri chifukwa cha mathandizo onse amene Apostle Kawenga atipasa ife. Chifukwa thandizo limeneli la ndalama mungananena kuti thandizapo tipeze fertilizer olimira chimanga ana zina tigule groceries zina zonse komanso chimanga tizidiyesa ana so pano tere stoko yathu sinali yokwanira kwenekwene koma ndikuwuzeni zimene mulungu amatichitira pamene stoko yathu ya chimanga yatha mwina tidera gawo koma mulungu amapeza njira. Malo a Home of Hope adatsegulidwa mu zaka za 1990 pomwe Achipeta adapuma kukhala mtsogoleri wa mpingo.
Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane na inso mitu yake. Boma lati vuto la kusowa kwa mafuta galimoto lifika kumapeto kumathelo a sabata ino. Komiti ya kunyumba ya malamulo yaleka kufufuza oweruza milandu a Kenan Manda pa nkhani zakatangale. Nkhani zina chipatala cha Mzuzu Central chikugwiritsa ntchito 3.8 miliyoni kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda mu ubongo ku chipatala cha Zumba Mento. Unali ndine Chona Pankuku Mazulo bwino. Ahead of a referendum next month. Meanwhile, day 2 of the BRICS summit